Aqkaq zurgor, aqkaq pawkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar. Nawr hawlaer ghae-eu video heu-aq, laqkhaq shaer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu gharduq mae. Nawr kawvpir dzanrdov-awr nae aqcawq-anr bifnaeq nya nar, ngamaf khawf laqkhaq shaer duidui ma. Miqyaer-euq yanrkhawf maqlaeq, dzoeqdzaq-eu yanrkhawf maqlaeq ni, ngamaf nae dzanrdov taq-euq zeur-awr aqcawq-anr bifnaeq nya nar, muiqdui dui mae. Miqyaer nae biftaq-eu buq-ir jeq yanya paq-aer ghae-eu aqkaq tsawrjeuq, mir khoertav yawmyaq ghaq jawrluf-a siq. Ghaqpyawq yawmyaq jeq pawnae yawqmawr bikeuv-ir nya mae. Video heu khawf tiqjeq ghaqpyawq mae. Aqkaq zurgor, aqkaq pawkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar. Miqyaer gar mr gar bigawq biguv lar mawf mir-a. Miqyaer nae laeqhmq taq-eu gar-anr yawqghaq navluf guvlar-awq. Laqkhaq caer guiqlanq dawq khawf maeqkawq mr kar-eu, nawmaf ngamaf-anr heuma pawnae ngaeqcawq laf nya mae. Nawqnae noeqtaq-euq navmaqtser nawr aqkaq tsawrganr nae gharduq guiqlanq pyeufnya mae. Nawr hawr-eu ngar buq-ir-eu jeq maqya-euq tsawrhaq-anr buq-ir-eu jeq bi keuv-ir nya mae. Nawr garheu-anr cawba naeqlaf nya mae. Sarkir kamq-eu dawq jav nar, naqgaq pawnae dawq ngaeqcawq laf-awq. Sanqbof khawf bof laf-awq. Ngamaf guisher haw-awr, nawq-euq sarkir kamq dawq aqcawq gharduq guiqlanq pyeufni arbar tawqle ma. Ngamaf naeq-aer gmlawr-awq. Laqkhaq caer guiqlanq dawq maeqkhawf ghaeni gharduq gmlawr-awq. Tiq, tiqnan lafkhoer yawteq naqliq ngaq peu khawfni guiqlanq sharcaw naeqlaf-awq. Nyiq, khar ghaenya-euq lof-aer pyurdamq damqnaeq laf yawq. Smr, janrdov taq-euq CD, DVD jir-awr aqcawq-anr bifnaeq-awq. Guiqlanq huiqluf-ur.